Inilah yang meriwayatkan hadis tentang talqin. Mohon maaf, di Brunei Darussalam kalau orang Islam meninggal masih ada baca talqin mayat. Talqinnya pakai bahasa Melayu atau bahasa Arab? Bahasa Melayu. Bila datang malaikat maut bertanya kepada engkau, maka katakanlah marabbuka, Tuhanku Allah, menabiuka Nabi Muhammad SAW. Itu hadisnya kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, diriwayatkan dari Imam Abu Umamah Al-Bahili sahabat Nabi, hadisun hasan. Saya, manakala mak saya meninggal, saya yang membacakan talqin. Beberapa jamaah yang berpesan, Ustaz Abdul Somad, kalau aku mati tolong bacakan talqin. Saya bacakan talqin, membacakan talqin sunnah. Ini pesan Abu Umamah Al-Bahili, dia yang meriwayatkan hadis, dan dia berpesan kalau aku mati nanti bacakan talqin. Untuk yang meninggal dunia sebagai doa, untuk yang hidup sebagai tazkirah. Sebab ada orang-orang di masjid dia tak nak dengar tazkirah, tapi manakala ayah dia meninggal, dia sedang sedih, tazkirah tu masuk ke hati dia. Bila engkau suka dengar tazkirah, manakala saya mendengar talqin, itu amat sangat baik sekali. Muka surat 83. Nabi SAW punya anak perempuan namanya Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak lelaki namanya Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Al-Husain punya anak lelaki namanya Sayyidina Ali. Jadi kalau begitu ada dua Ali, Ali cucu dengan Ali datuk. Bagaimana membezakan antara Ali datuk dengan Ali cucu? Cucunya ini banyak beribadah. Saking banyaknya ibadahnya dia diberi gelar Zainal Abidin. Zainal perhiasan, Abidin orang yang ahli ibadah. Bagaimana dia menghadapi kematian? 1000 rakaat salat. Dia tahu, maka dia 1000 rakaat salat dia siapkan untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Berikutnya Imam Hanafi. Macam mana Imam Hanafi? Imam Hanafi ingin diangkat menjadi qadhi, menjadi hakim. Dia merasa dia tak sanggup. Lalu kemudian faduriba, dia dipukul, wahubisa, dia masuk penjara, wa mata fis sijni, meninggal dalam sijin. Jadi membaca biografi ulama menyadarkan, menguatkan hati kita. Bagi saya selama ini yang menguat hati saya adalah membaca biografi para ulama, orang-orang saleh. Termasuklah buku muka surat 93. Imam kita, Imam Syafi'i, kata Imam Syafi'i sebelum dia meninggal dunia, dunia ini akan aku tinggalkan, sahabat-sahabat akan berpisah, aku akan minum, dan aku tak tahu apakah rohku akan dibawa ke surga sehingga aku mengucapkan tahniah, wahai roh kau akan ke surga, atau aku akan bertakziah kerana engkau akan pergi ke neraka. Saya ulang beberapa kali membaca. Apakah salah baca saya? Imam Syafi'i yang hafal Quran, Imam Syafi'i imamnya para imam ahli hadis dan ahli fiqh, begitulah dia takutnya menghadap Allah. Amalnya dia katakan, apakah aku katakan kepada rohku selamat engkau masuk surga, atau aku akan katakan kepada rohku ta'ziah sebab engkau akan masuk neraka. Dia serahkan semuanya kepada Allah. Apatah lagi kita yang amal kita ini belum tentu ada apa-apanya dibandingkan lagi dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya murid namanya Imam Ahmad bin Hanbal. Itulah dia Imam Hambali. Imam Syafi'i meninggal 204, Imam Hambali meninggal 241. Manakala Imam Hambali sakit, lalu kata dia, tidak, nanti kata dia. Lepas itu anak dia mengajarkan la ilaha illallah, tidak, nanti. Lalu terkejutlah anak dia. Selepas itu dia pun tersadar. Ada apa ayah? Kata anak, nama anaknya Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Kata Imam Hambali menjawab, anakku, iblis datang. Lalu kemudian dia berada di samping aku dan dia menggigit jari-jariku. Apa kata dia? Wahai Ahmad, ikut aku. Maka saat itu aku katakan, tidak, nanti setelah aku mati, selepas aku mati selamat. Rupanya pada saat itu dia sedang berhadapan dengan iblis.
Orang yang amalnya seperti Imam Ahmad bin Hambal. Anaknya pernah ditanya, namanya Abdullah. Wahai Abdullah, iya, engkau anak Imam Ahmad bin Hambal. Betul. Macam mana ayahmu itu? Ayahku salat sehari semalam 300 rakaat, 300 rakaat. Selepas itu dia kena fitnah Mu'tazilah. Dia masuk penjara, sakit, dipukul, dicambuk. Selepas dia keluar, dia sholat 150 rakaat. Pun pada saat mati, pada saat akan mati, iblis datang menggigit ujung jemari. Bagaimana dengan kita nanti? Maka kita banyak-banyak minta kepada Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua, insyaAllah. Imam Syu'bah bin Ayyash. Imam Syu'bah bin Ayyash, kenapa engkau menangis anakku? Kata Imam Syu'bah, aku menangis ayah, aku takut engkau nanti mati. Bagaimana? Allah tak akan menyia-nyiakan ayahmu, sebab ayahmu ini 40 sanah, 40 tahun, yukhtimul Quran kulla laylah, tiap malam khatam Quran sekali. Jadi khatam Quran ini membuat kita menjadi kuat. Kalau boleh khatam Quran, tak boleh khatam Quran, baca Quran. Baca Quran tak boleh, banyak berzikir, berselawat. Tak juga boleh, mati aja lah. Apa lagi yang boleh kita buat menghadap Allah Subhanahu Wa Taala? Baca surat Al-Kahfi malam Jumat, baca surat Yasin. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, maka pada subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kemudian ketika dia akan meninggal, datang saudari perempuan dia. Kata saudari perempuannya, aku sedihlah engkau meninggal nanti, wahai Imam Syu'bah. Cuba kau tengok sudut ujung rumah aku tu, rumah saya yang ujung sudut pojok itu, ya. Saya sudah menghatamkan Quran di sudut itu berapa banyak? Saman asyarata alfi khatmah. Aku sudah menghatamkan Quran di situ sebanyak 18.000 kali khatam. Mudah-mudahan kita tak dapat sebanyak ini 2, 3, 10 kali khatam. Apalagi sekarang dah bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, ada satu tempat khusus kita khatamkan. Yang sampai kita menangis, kata anak, kenapa mak ayah menangis? Sebab aku dah habiskan filem Korea dan Hindi, di sana ada beberapa. Nauzubillah, nauzubillah. Yang lalu-lalu apa boleh buat. Mudah-mudahan Allah menerima taubat kita semua, taubat nasuha, insyaAllah.